estás, mujer? Estoy en la lavandería. Lavo tu ropa. Ven aquí ahora y hazme un sándwich. Estoy ocupada, háztelo. No, mujer, es tu trabajo. Tuve bastante de tu boca. ¿Qué vas a hacer sobre él? Tú eres muy pesado. Dios mío. Policía, corría con mi perro cuando vi una mujer arrastrando un cuerpo en el bosque. ¿Dónde está? En mi casa. ¿Qué está tu dirección? Mi dirección es 1234 Norte Avenida. Venimos ahora. Gracias por venir. ¿Dónde está el cuerpo? En el bosque, quiero que vienes conmigo. Te muestro. Quiero que tome el cuerpo al laboratorio. Era hace 30 minutos. ¿Qué pasaba? Una mujer arrastraba un cuerpo aquí y ella me vio y corrió lejos de aquí. ¿Qué ropa llevaba? Llevaba los jeans y un suéter. ¿De qué color era el pelo? Su pelo era... Gracias. Si tenemos más preguntas, vamos a llamar. ¿Qué encuentras? Apuñalado en la garganta, el corazón, 2 veces el estómago, los riñones y ella cortó un dedo de su mano. ¿Qué dijiste a la policía sobre mi problema? Tú mataste a tu esposa. Matar a tu esposo es ilegal y tuve que decir. Somos amigas. Ahora voy a matarte. Ayúdame, ayúdame, rompió mi pierna. Cállate, una persona va a oírte. ¡Para ahora! ¡Nunca! ¡Rápido! ¡Ella está en el bosque! ¡Traiga una ambulancia por la mujer! Se necesita ir a la sala de urgencia. Tu pierna es rota. Pues, ¿qué tengo que hacer para ser sana? Tú necesitas un yeso en tu pierna, de tus cinturas hasta los dedos de pie. ¿Por cuánto tiempo? Por 6 semanas, el investigador que hable a ti sobre el accidente. ¿Quién te lastimó? La mujer que mató a su esposo hoy temprano. Gracias. Buscamos por ella ahora en el bosque detrás de su casa. Levántese ahora, está detenido. ¿Por qué? Para el asesinato de tu esposo y el ataque con su vecino. Yo no sé de qué tú habla. Tenemos la evidencia. Tiene el derecho a permanecer silencio. Algún que tú digas será usado contra usted en un corte de ley.